Selamat pagi lalu selamat hari Sabat ngagai semua bala peninga kitai ke bisi enggau aku enggau Pastor Sammy Lee pagi tu belajar jaku Tuhan. Lalu sekolah Sabat kitai kuarter kedua tu pelajar nombor satu kitai ya deka uh, diberi ngagai kitai iya nya pasal uh, keunikan ke dalam bahasa Malaysia ni keunikan tauka penyelai uh, bup kudus kitai. Aram kitai besampi sebedau kitai belajar enggau aku uh, jaku Allah Taala pagi tu. Apai kami surga kami minta saup ari nuan uh, ngambi kuasa Roh Kudus nuan bisi enggau kami. Ngambika pelajar tu didinga kami ulih nyadi pengadang, nyadi pengerindu lalu pia mega kami kami taluk enggau jaku nuan. Kami minta sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Juruselamat kami. Amen. Okay, terima kasih enggau semua bala kitai ke bisi enggau aku pagi tu. Nyadi pelajar surah sahabat kitai uh, rama ya penyelai. Okay, bup kudus, penyelai bup kudus. Lalu ayat ke dikingat kitai dalam bup Mazmur uh, 119 ayat 105. Jadi aku ngena duit uh, Versi Bup Kudus aku iya ke lama. Okay, di versi Bup Kudus tu. Okay, Bup Kudus ke lama. Okay, enggau iya ke baru siti tu. Okay, Bup Kudus gitu. Okay, Bup kita Bup Kudus kita Iban. Okay, jadi lam, leka jaku nuan nyadi ke lampu tenggau aku, nyadi ke tenggau jalai aku. Jadi tu Mazmur 119 ayat 105. Jadi Jesus nya ukai semina nenggau kitai aja. Tang iya deka nama tu bejalai enggau kitai. Ti kitai meda api ba luar ni, ti api elektrik nya. Iya au meruan diau dia. Okay, enti nuan jalai ba petang iya enda nitih nuan. Tang Jesus ke taja lebuh nuan bejalai, iya deka enggau kitai. Lebuh ba petang iya deka enggau kitai lalu iya deka meri kitai pengidup. Nya alai siti jaku iya ke beguna amat ungkup kitai orang Kristian. Okay, ngambi kitai ngambika Jesus nya nyadi ke lampu tenggau kitai. Jadi kitai nemu dalam dalam bup kudus kitai, kitai bisi 66 iti uh, tulisan dalam uh, bup kudus kitai ni. Okey lalu bisi 40 40 iku uh, uh, penulis kitai. Okey dalam bup kudus tu. Okey perjanjian lama enggau perjanjian baru. Lalu timpuh orang uh, begaga atau penulis bup kudus tu uh, ngambi masa 1500 uh, tahun. Okey lalu uh, dibagi ngagai tiga belah menua endur sida betulis ke bup kudus tu iya nya menua Asia, menua Afrika enggau menua Eropah. Okey jadi uh, nya alai kitai anak-anak kitai uh, nama tu ngembuan bup kudus. Kadang tusah kitai bulih bup kudus ni, makin hari makin bal makin tusah kitai. Nya alai ngingatka kitai semua uh, uh, jaku uh, bup kudus uh, nang siti jaku ke datai ari Allah Taala enti kitai macha dalam uh, uh, 2 Timoti bagi 3 ayat 16 hingga 17. Enti kita bisi bup kudus buka begulai enggau aku dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 16 hingga 17. Okay, bup kudus meh jaku Allah Taala ti endang idup. Laban roh Tuhan ke meri jaku. Okay, laban roh Tuhan iya ke meri jaku. Nya alai Bup Kudus iya ke ditulis bala sida nabi kelia. Okay, orang ke biasa, orang ke nyaga bedus, orang ke pangkat deraja, okay. Jadi sida iya ke pengumpul cukai, semua sida tu tadi nulis ukai ngena uh, runding sida empu tang semua nya datai ari roh Tuhan ngagai sida. Nya alai sida ulih nulis ke pasal uh, Bup Kudus. Lalu pia mega uh, dalam John 14 ayat 16 hingga 17. Jadi dalam bup John 14 ayat 16 hingga 17 ti aku macha kita ti kita bisi bup kudus ni. Aku macha ke kita ti kita bisi bup kudus. Muka ngaku dalam John 14 ayat uh, 16 hingga 17 ya ke munyi tu. Ya, lalu aku deka minta ari Apai lalu deka lalu iya deka meri kita siku penyaup. Nama penyaup nya penuh iya? Ke deka diau enggau kita belama iya. 17 iya nya roh pemendar ke enda ulih diterima dunya, laban dunya enda meda tauka ngelala iya, kita ngelala iya laban iya diau enggau kita lalu deka meruan dalam kita. Roh pemendar nya meh Roh Kudus. Nya alai lebuh kitai besampi kitai minta Roh pemendar tauka Roh Kudus tadi bisi enggau kitai munyi ke dalam sampi ku tadi. Ngambi kitai mereti, nya alai kitai iya ke enda nemu bala aya bala ibu kitai neh. Ke dini alai kitai diau enti kitai enda nemu uhh macha anang irau kitai. Tang kitai ulih nama tu tadi kitai ulih besampi minta roh kudus kitai meri penerang dalam ati kitai lebuh kitai ninga orang bejaku kitai ulih uhh enggau silik ulih faham enggau jaku nya tadi. Nya alai anang irau kitai nya alai enggau semua bala peninga kitai ngambi kitai bisi ingat ke tu penyaup ke diberi Allah Taala nya roh pemendar ngagai kitai semua orang Kristian tu jaku iya. Nyadi uhh jaku Allah Taala ti idup enti kitai meda uhh uhh bekeni sida Moses kelia sida iya tadi bama amat nitih ka Allah Taala. Bama amat sida nitih ka Allah Taala. Nya sampai iya mati Moses bisi direkod dalam bup Ulang Adat 31. ayat 30 ngagai 32 enggau dalam bup Ulang Adat bagi 43. Nyadi nya nyebut pasal lebuh sebedau Moses mati, iya sempat nama tu berpantun ku kitai tauka belagu okay ngagai Allah Taala. Kala kita meda orang Kristian sebedau iya mati iya belagu dulu. Nyadi tu tanya tanya ke siti tanya tau jaku tanya ke besai ngagai semua bala kitai. Nya alai enti kitai meda Moses tu satu siti meri inspirasi ngagai kitai. Pemati tu anang kitai nama tu anang kitai iga irau agi tusah laban kitai bisi pengadang kitai ba Jesus. Ingat baka Moses, okay, sampai iya belagu sebedau iya mati. Jadi tu Moses iya ke nerangka pasal nama tu tadi kitai tu tadi ingatka, okay, ingatka pasal janji Tuhan enggau kitai. Okay. Jadi enti kitai meda baka ni ba kitai penaluk ngagai jaku Allah Taala tu. Enggau dalam pengidup kitai. Okey, enti jaku tanya tu baka ni ba nuan penaluk ngagai jaku Allah Taala tu endang nadai mai ngagai pengerugi, nama kebuah? Okey, nama kebuah nadai meri pengerugi ngagai kitai? Enti dalam bup Ulang Adat 32, enti kita bisi bup kudus neh muka ngaku dalam bup Ulang Adat. Ulang Adat 32. Okey, bup Ulang Adat 32 ayat 47. Okey, ayat tu uhh manah mah. Okey, ti kitai meda jaku pagi tu nih rekod tambah manah ulang adat tulis kita. Ulang adat bagi 32 ayat 47 ku machang kitai nih. Jaku tu ukai jaku ngapa tang pengidup kita. Enti kita nitihka jaku tu kita deka panjai umur nguan menua di seberai Sungai Jordan ti baru deka diempu kita. Okey. Jaku tu ukai jaku ngapa. Ukai sengapa jaku tu neh. Tang pengidup kita. Iya meri pengidup meh kitai. Laban ti kita ingat Jesus empu madah, Aku tu meh Firman, aku tu meh jaku, lalu jaku nya meh aku. Nya alai dalam Bup Kudus, Kudus dalam ulung dalam bup Ulang Adat ke dituliska Moses kitai nemu Moses sigi orang ke rindu ngagai Allah Taala. Sepemanjai pengidup iya, iya sigi nitihka Allah Taala. Nadai pengerugi laban jaku Bup Kudus tu ku iya jaku pengidup ngagai semua kitai. Nya alai nama pengerugi kitai lah ti kitai uhh ti kitai udah nitih Jesus nadai pengerugi kitai. Okay, nyadi kitai meda ke mayuh rekod dalam Bup Kudus sida iya ke uhh nulis uhh Bup Kudus kitai meda Pemansut 2 ayat 10. Okay, baka ni Moses ke agi mit kila diru ke sida raja. Okay, nyadi nya nya nama tu tadi siti uh, latar belakang Moses ni ya ari peringkat atas ke ke tinggi. Lalu datai ba Amos bagi 7 14 Amos tu tadi siku penjaga bedus. Okay, Amos ya nabi tang iya tadi ya kita meda latar belakang orang penjaga bedus. Jeremiah pun begini. Okay, kita meda Jeremiah uh, dalam uh, bup uh, Yeremia atau ke Jeremiah. Okey. Jeremiah bagi satu ayat satu sapa Jeremiah tu dah. Jadi kita meda Jeremiah tu siku uh, orang anak anak uh, imam. Okey, anak imam orang pengajar semayang lalu ia mega diguna Allah Taala. Okey. Kua kua ditu dalam bup kudus uh, uh, Jeremiah bagi satu ayat empat kenu pia ditu. Aku macha dalam bup kudus ke tu nih. Ko Tuhan bejaku ngagai aku, Sebedau aku nempa nuan dalam kandung indai nuan, aku endang udah ngelala nuan. Lalu sebedau nuan ada, aku endang udah milih nuan. Aku endang udah ngeletak nuan nyadi nabi ke semua bansa. Okay, siku ari anak imam. Jesus nemu kitai. Nuan enggau aku ti kitai nitihka jaku tu nih. Uh, Jesus nemu kitai. Lebuh kitai dalam kandung indai kitai, iya udah nemu sapa kitai. Iya udah ngelala kitai. Okay, lalu sebedau nuan ada, iya udah ngelala kitai. Reti nya kitai sebedau kitai pansut ari perut indai kitai sebedau kitai ada, Tuhan nemu sapa kitai. Lalu lebuh kitai mati pun Tuhan nemu bila maya eh, eh kitai tu tadi pulai ngagai iya. Nya alai anang tusah bala uh, peninga. Laban kitai bisi Petara. Lebih agi kitai ke timpuh kitai meh tu penuh enggau uh, nama tu penguji ke besai uh, laban penyakit coronavirus tu tadi ni enggau penyakit uh, jaku kitai Iban jaku kitai Iban COVID COVID-19. Jadi tusah ati kitai. Amai tusah aku empu pen irau tang kitai nyaga diri empu lah. Uh, pengerai kitai, pemeresi kitai dijaga, kitai selalu nyuci tangan kitai ne pia. Lalu kitai anang lupa enggau jani Allah Taala. Iya nemu kitai. Idup mati kitai di tangan Tuhan. Okey. Tang kitai mesti ingat ke kitai harus uh, mega dalam pengidup kitai. Nama tu tadi selalu kitai tadi arap ok uhh arap ke jaku Allah Taala dalam pengidup kitai. Dalam 2 Timoti 3:16 uhh ku iya ditu semua bagi dalam Bup Kudus endang datai ari Allah Taala. Ok semua jaku Bup Kudus endang datai ari Allah Taala. Nya alai uhh Paul nyebut ke semua utai tu udah ditulis nya kena ngajar kitai. Nya alai Paul selalu nyebut utai tu udah ditulis ku iya. Ok. Utai tu udah ditulis. Reti tadi jaku nya tadi diberi ngagai kitai iya nya kena kitai ngingat. Okay, ngingatka semua bala kitai ke orang Kristian. Okay. Nya alai kitai enda madah mayuh bagi kitai ke bala ke udah nulis pasal Bup Kudus kitai meda Daniel. Okay, siku orang biasa. Okay. Ti kitai meda Daniel dalam cerita Daniel bagi 6. Daniel bagi 6. Enti kitai meda Daniel ari 6 tu iya nya iya nya orang Judah. Okay. Iya nya orang Judah. Kitai meda Daniel bagi 6. Okay. Iya nya orang aku keti nuan tu ke Daniel orang Judah. Iya ke udah dibuai ari menua nuan empu lalu ditabanka apai aku kitu ari menua Judah, aku bisi udah ninga berita pasal roh Allah Taala ti kutu bisi dalam nuan. Lalu nuan, lalu nuan, ku iya ditu, bisi pengelandik sereta bisi penemu enggau penemu-penemu dalam. Nyadi kitai nemu tu Daniel enti lebuh uhh raja ke nanya iya, raja uhh nama tu tadi, iya ke irau ati. Okay. Udah irau ati enti kitai meda ditu neh raja kumbai kitai Belsasar tu tadi iya udah irau ati enggau nama tu enggau enggau mimpi ke bisi udah ditunga iya. Okay nyadi enti kitai meda uhh Daniel Daniel bagi 6 ayat 1 enggau 5 nah bisi penerang ke dia lalu pia dalam Daniel bagi 5 ke baru dibacha ku tadi bagi 5 ayat 13 enggau uhh ayat 14. Ke nerang pasal Daniel tu ti iya nya tadi orang orang uhh nama tu orang biasa. Okay. Orang biasa orang ke datai ari menua Judah lalu begulai enggau bala mayuh. Okay nya alai kitai meda uhh Tuhan nguna sida nya. Lalu pia mega dalam bup Matthew 9 ayat 9 sapa Matthew nya Saint Matthew nya. Saint Matthew kitai nemu Matthew tu sigi orang pengumpul cukai. Okay orang ke nyaga duit. Ke dalam Filipai tauka Filipi 3 ayat 3 ngagai 6 sida Paul tu kelia. Uh, kitai meda Paul dalam bup uh, uh, Filipi. Okey, ti Paul dalam bup Filipi tauka bup Filipai bagi 3 ayat 3 ngagai 6. Okey. Ayat 3 ayat pasal 3 ayat 3 ngagai 6. Okey, Paul. Okey, nyebut pasal uh, nama tu tadi. Uh, Paul itu uh, Sigi kitai meda Paul tu sapa Paul dalam sejarah tu tadi nih. Sigi uh, orang iya ke nama tu mayuh nangkap orang Kristian kelia dibunuh uh, orang Kristian kelia enggau kuasa ke diberi ngagai iya. Okay, Filipai bagi 3 ayat 3 ngagai 6. Okay, jadi uh, iya tu orang Israel ke raban bangsa ari Benjamin. Okay, nanti kitai meda sapa tu tadi uh, uh, Paul, okay, siku orang ke jai. Okay, uh, orang yang ke udah munuh mayuh mensia orang Kristian kelia. Nya alai mayuh kita meda bup Pemandang bagi 1:9 uh, John yang udah ditangkap orang. Okay, ditangkap orang lalu dengkah orang ba Pulau Patmos. Dia juga dia dia mega Jesus bejaku enggau iya. Okay, uh, lalu nulis mayuh penerang uh, pasal nama pasal uh, jaku Allah Taala meh nya di Pulau Patmos ditulis ke iya. Nya alai enti kita meda latar belakang sida tu mayuh ke nyadi raja, iya ke orang biasa, iya ke nyadi imam, iya ke nyadi nama tu ti pengumpul cukai. Mayuh latar belakang uh, bala uh, nama tu ti kita meda uh, sida ke nulis tu mayuh latar belakang. Okey. Nya alai bup kudus kita tu uh, tau dikamatka ngambika nya tau nyadika pengadang kitai. Okey, nyadi Baka nya mega dalam bup Bup Kudus ke dipelajar kitai iya nya nyadika nubuatan tauka genera okay bup Bup Kudus kitai. Okay nyadi genera tu tadi madah utai ke ka nyadi enggau utai ke bedau nyadi disebut megang di dalam Bup Kudus. Nya alai kitai meda uhh dalam uhh janji uhh jaku Allah Taala jaku nubuatan ditu bisi uhh 65 iti jaku nubuatan tauka jaku genera ke bisi direkod ngenang pasal Mesias. Iya, iya ke ka ada ke dunya kitai tu, iya ke ka datai baru pen bisi disebut. Ke 65 iti uhh dalam bup Sempekat Lama bisi disebut pasal nya. Ke chuntoh aku meri ngagai kitai. Dalam bup Pemungkal bagi 49 ayat 10 ku ditu Judah deka megai tungkat ti raja eh ti diraja ke lalu peturun iya deka seluruhan merintah. Nang bisi disebut iya peturun iya uhh deka meruan merintah. Okay. Lalu pia mega uhh dalam bup Mika bagi 5 ayat 2 madah ke pasal pengada Jesus ba Bethlehem pen bisi dalam bup Mika dalam bup Nyanggut Lama kitai. Lalu pia mega da dalam bup Isaiah 53 ayat 3 ngagai 7 bisi nyebut pasal uhh nama tu uhh iya ku ditu orang ke deka mechat sereta nulak iya dipalu ke udah nya dipetenah iya nadai bejaku ngelaban. Nadai ngelaban siti bisi direkod dalam Isaiah 53 ayat 3 ngagai 7. Nyadi semua tu sepeka lama bisi 65 iti lalu siti agi chunto ke diberi ku dalam bup Mazmur 22 ayat 12 ngagai 18 pen bisi nyebut ke jari enggau kaki iya ke ditanchang lalu bala sida deka magi gari ke dikena iya. Nyadi tu semua utai ke diterang dalam Bup Kudus sebedau utai nya nyadi. Nya alai kitai meda dalam Bup Kudus nang nang terang amat kan kitai meda dalam uhh nama tu tadi dalam Lukas bagi 9 ayat 21 ayat 22. Okay, Jesus dalam neladan bala nabi dulu kelia lebuh ti nilit pasal pemati enggau pengangkat iya empu di diulang baru Jesus empu madah apa tak kitai jaku tu tu tu, tu semua nya bisi uhh bisi disebut dalam Bup Kudus bagi Lukas. Okay, dalam Lukas uhh 9 ayat 21 ayat 22. Tu pia mega dah direkod dalam bup Saint Matthew bagi 17 ayat 22 enggau 23 pen bisi nyebut pasal nya. Okey, lalu pia mega uhh madah ke pengalah negeri Jerusalem pen bisi dalam bup Matthew bagi 24 ayat 1 enggau 2 pen bisi disebut dia. Lalu bisi nyebut pasal penatai Jesus kedua kali. Jesus enda lama agi ka datai. Okey, John 14 ayat 1 enggau 3. Aku nyediaka alai endur kita din ke. Udah nya, udah tembu aku deka datai baru lalu mai kitai semua pulai kin kitai ke arap ke Allah Taala Jesus Kristus kitai. Okey, lalu uhh Nama kebuah ku diri aku tanya nuan arap arap ke Jesus enggau tuju pemati iya ungkup kitai. Okay, bagi saut nuan ngagai orang bukai dalam dalam randau kitai tu. Udah nya lalu sebut tanya tu, nama kebuah bukti ba pekara tu narit ati kitai ke amat. Tu janji-janji Tuhan. Bup Kudus nyanggup ba nyanggup lama ti udah madah ke kitai. Berapa iti utai ke disebut pasal genera pasal Jesus tadi dah sebut tadi bisi uhh mayuh nyenda bisi 66 65 iti disebut ke dia tadi neh. Lalu pia penyanggup baru ngamat ke utai nya uhh nyadi dalam pengidup kitai. Jadi kitai enda lebu kitai arap ke Jesus Kristus. Okey. Nyadi Bup Kudus nya tau nyadi ke sejarah sejarah kitai. Satu semaya penatai Mesias. Endang bisi ditulis dalam bup Penyanggup Lama tadi 65 iti uhh genera. Lalu kedua nya penatai Jesus ti kedua kali. Nya nya siti komponen uhh dalam pelajar kitai dalam uhh Bup Kudus. Okay. Jadi dalam 1 Korin 15 ayat 14 endang bisi madah Tuhan kia amat udah angkat idup baru. Jesus udah angkat idup baru. Kena hari ketiga, okay? Hari lima ha, kumai kitai Good Friday. Okay? Hari lima Good Friday, udah nya hari enam ku kitai tadi. Okay? Hari enam nya kumai kitai Sabbath, hari ketujuh. Lalu hari ketiga berpengangkat hari Minggu nya kumai kitai Easter Sunday. Okay, jadi uh, Iya ke disebut dalam Bup Kudus tadi, jaku Gerika ngena leka jaku ontos ke tu nerangka pekara endang amat nyadi. Ontos ke dalam jaku Gerika bisi disebut kitai utai ke nyadi tu neh madah pasal Tuhan ti amat ke idup. Lalu nya mega direkod dalam buku Lukas bagi 24 ayat 34. Okay, Lukas 24 ayat 34. Okay, nyadi enti kitai beratika dalam kuasa pengubah ari jaku Tuhan tu tadi, Okey. Um, kita meda dalam 2 Raja 2 Rajah 22 ayat 3 hingga 20 tentang siku raja. Okey, Raja Josiah tadi neh. Atau kerja Raja Josiah. Okey. Nama kebuah raja tu tadi, nama kebuah okey. Ke ngasuh Raja Josiah tadi nyarik ke gari iya. Okey. Bekeni ke utai ke ditemu iya ulih ngubah pengidup iya enggau bansa Judah. Nama kebuah iya nyarik nyarik baju iya dah. Ti kitai mensia ne nyarik baju kitai nyau pedis ati kitai nya. Pedis ati. Jadi nya nak alai tadi jaku Tuhan tu ulih ngubah kitai. Nama kebuah iya nyarik nya dah. Nama bisi besangkut paut enggau jaku Allah Taala kini Josiah. Lebuh ba taun 621 BC sebedau pengada Jesus kelia. Lebuh Josiah umur 25 taun dia tadi iya tetemu ke nama tu tadi uhh siti kumbai kitai tadi lima iti bup Moses tadi uhh enggau bup Ulang Adat tadi ditemu ke iya. Okay, ngelama tu dipelalai enda temu dini bup nya. Lalu maya apai iya enggau aki iya, okay, aki iya tu uh, benama Manaseh uh, lalu apai iya nama Amon. Dalam perintah uh, duiti uh, renggat sida tu tadi, sida tu udah besembah ke nama Baal. Nadai besembah ke Allah Taala ke ngaga langit dengan dunya. Okay, betembah ke Baal, betembah enggau Baal ku kitai ni tauka Asirah, okay, enggau bintang-bintang di langit nya utai ke disembah bala apai, bala aki iya kelia. Chukup pedis ati iya lebuh iya tetemu ke tu. Nya alai dalam bup 2 Raja-Raja 21 ayat 3 enggau 9. Okey. Jadi lebuh Josiah ninga atur ke pinta ari sepekat nya, nama utai ke nyadi? Iya lalu nyarikka gari iya dikena iya laban nemu penyauh iya enggau rayat iya udah ninggalka Allah Taala ti bendar. Udah nama tu tadi udah tusah ati iya. Nya alai nya alai nama utai ke dikereja ke iya? Iya ngerusak sereta ngerubuh engkeramba endur orang besembahka petara bukai. Dirubuh iya magang. Iya nyarik nyama tu tadi baju iya nandaka nama tu tadi. Iya jadi kecewa. Udah kelalu pedis ati meda pemendar ke lebuh iya udah tetemuka nama tu jaku lima iti Bup Kudus kumbai kitai Bup Pentateuch iya dituliska Moses kelia. Iya lalu pedis endar ati iya. Nya alai tadi nama kebuah tu dah laban iya ka berubah ka nitih jalai ke betul. Enggau Tuhan. Nyadi bala peninga kitai okey. Dalam peninga kitai. Okey nyadi uh, kitai harus ingat ke kita tai ke dalam bup kudus tu. Okey. Ya dalam John 16 ayat 13 tadi ni kitai bisi udah uh, meda tadi dalam John uh, 13 uh, maca kitai baru ni ayat John uh, John 16 sorry. Uh, John 16 ayat 13 sorry. John 16 ayat 13. Okey, John 16 ayat 13 ku ditu. Uh, tang lebuh roh pemendar datai iya deka ngiring kitai ngagai semua pemendar laban iya ukai bejaku nitihka peneka iya empu tang deka nyebut semua utai ti dinga iya lalu iya deka madah ngagai kita semua utai ti deka nyadi. Jadi tu utai ke nyadi ngagai Josiah kelia tauka Josiah. Okey. Uh, laban roh pemendar nya udah bejaku ngagai iya. Okey. Iya berubah. Nya alai kitai mensia anang enda kitai berubah mega dalam pengidup kitai neh. Anang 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 enda berubah ke kitai. Okey. Jadi uh, dalam John 16 ayat 13 tu tadi uh, mai penerang kitai kitai ulih berubah enggau kuasa Roh Kudus Allah Taala lebuh udah ngagai kitai. Nya alai kitai begini kitai ke empai ni menerima Jesus Kristus kitai harus uh, ati kitai harus sama uh, nyerah penuh kitai ngagai Allah Taala. Lalu Roh Kudus selalu besampi, Apai kami serega minta Roh Kudus nuan enggau aku Tuhan ngiring aku kereja sehari tu, ngiring aku gawa sehari tu, ngiring aku bejalan pejalai sehari tu, ngiring aku dalam sekolah aku, ngiring aku dalam pengerai ngambika semua utai ke dikereja kitai nya Roh Kudus nya betelai ba kitai sebedau kitai ngereja utai nya. Okey, nyadi tu beguna bendar ungkup kitai ke orang Kristian. Jadi John 17 ayat 17 bisi menyebut munyi tu aku macha kitai ni kitai ba John 17 ayat 17. Okey, aku macha kitai ni John 17 ayat 17. Okey, kuya ditu kuduska sida dalam pemendar jaku nuan nya pemendar. Kuduska sida dalam pemendar. Laban nuan Laban nama tu jaku nuan nya pemendar. Okey. Harus kitai dikudus enggau pemendar. Jaku kitai harus bendar dalam pengidup kitai. Lalu John 17 uh, uh, 17 ayat 17 tadi dah madah kitai kitai harus hidup dalam pemendar. Nya alai Josiah iya ngambil langkah ke betul ke kanan iya ngerubuh semua engkeramba iya semapai enggau aki iya. Lalu pia mega dalam uh, dalam bup uh, Roma kitai dalam Roma bagi 12 ayat 2. Okey. Roma 12 ayat 2 nanti kita bisi bup kudus uh, sama-sama muka aku ni. Roma 12 ayat 2. Okey. Roma 12 ayat 2 aku maca kitai anang nitih ke cara dunya tang awak Allah Taala ngubah cara kitai berunding ngambi kitai nemu peneka iya. Okey, iya nya utai ti badas ti ngerinduka ati iya ti pemadu menyana. Okey, manah ayat kitai ni dalam bup Roma 12 ayat 2. Okey, anang kitai nitih dunya, dunya. Tang titih jaku iya. Okey, laban kitai enda ulih ngena cara dunya kitai dalam pengidup kitai. Okey, nyadi enggau semua bala peninga kitai ke pagi tu aku arap kitai ulih belajar uh, dalam pelajar jaku Tuhan sehari tu enggau enggau nyata kitai udah ninga berupa iti ayat ke kena kitai Sembiang baka aku, aku besampi ngambika bala kitai kering lebuh timpuh PKP, lebuh timpuh MCO ko kitai. Okay, kitai anang tu iga irau ati, kitai manggai ngagai Allah Taala. Okay, kingatka jaku iya ke lantang, okay, runding kitai ke lantang. Tu meri ubat pengerai ngagai kitai. Allah Taala merekat kitai semua ba hari Sabat ditu. Sehari tu aku Pastor Sammy Lee gaga ati begulai enggau kitai.